Ja, Geale, hjir dochst it foar, hè? Ja, prachtich, jongen. Dit is toch moai silen, jongen. Ondanks dat it mar, eh, weet ik folle, eh, wel like lang wie as juster, mar... Ja, ik moat toch even tsjin dy sizze. Do wiest wol bliid tink mei sa'n koarte wedstriid. Nee, we hiene noch wol in rûntsje wol, hè. Mar dit is ek moai. Dus, nee, prachtich, jongen. Geweldich, geweldich. Sjochst wêr't we hjoed bykomme. En dan mei in seiltsje fan 2010. Prachtich, jongen. Dy bemanning hellet alles derút, jongen. Dan, en Douwe en Tammo ha moaie slachjes makke. Goeie trim. Ja, dan is it in aardichheid om dit, wy dit dwaan meie. Jim seagen it duel mei de Sterke Jerke. Yn it begjin sieten se noch hieltyd wat by jim yn de buert, mar sjochst se dan fuortsakjen, wat tinkst dan? No, yn it begjin net safolle. Yn it begjin tinkst fan no, wy moatte earst sels nei it twadde plak of it earste plak. En no ja, dat dogge je. En dan sjoch je op in gegeven momint ris even achterom. Ja, it wie lang bliid, hè. Fanút de start wei, start wei wie net hielendal top, mar komme der krekt net foar del. Mar al even sjen, we hawwe hjir ergens tuskentroch mar, ja. En ja, de macht nei foaren sylt, ja, en in Sterke Jerke dy sakket ôf. Ja, wêrom wit ik ek net, mar dat moatst dêr mar even freegje. Mar ja, wy leinen derachter en prachtich fierwynsk rakje, dat koene se pakke. Sy rekken yn wat yn mei oare skippen yn yn konklaaf en dan ja, wy koene moai de frije slagen fine. Dus geweldich. Ja, prachtich jong, dit is echt machtich.